Preskaŭ ĉiuj divenis ĝuste. Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Bonvenon al la lasta intervjuo de mia monato de intervjuoj. Yay! Evidente miaj indicoj ne estis tro malfacilaj, ĉar preskaŭ ĉiuj divenis ĝuste. Do kiu estas la sekva homo? Katalin Kovacs! Kompreneble vi ĉiuj sciis. Ŝi estis la unua homo kiun mi intervjuis, kaj mi devas diri ke mi estis ege streĉita, ĉar en mia menso ŝi estas kvazaŭ famulo. Sed ŝi estas ege afabla homo, kaj ŝi havas multajn interesajn aferojn por diri. Do mi esperas ke vi ŝatos la lastan intervjuon de la monato de intervjuoj. Saluton, mi estas kun Katalin, la plej fama esperantisto en mia menso, laŭ mi. Ĉi tio estas la fina intervjuo por mia kanalo, kaj mi estas ege dankema ke mi povas paroli kun vi. Unue mi nur volas ke vi prezentu vin, sed mi scias ke multaj homoj jam konas vin, sed ankaŭ multaj angla parolantoj spektos miajn filmetojn, do se ili ne konas vin, mi volas ke vi prezentu vin nun. Do, saluton Chelsea, ankaŭ por mi estas granda plezuro paroli kun vi, ĉar kiam vi komencis lerni Esperanton, vi venis al edukado.net kaj mi sekvas vin. Kaj mi tre fieras pri vi, mi admiras vian progreson. Kaj jes, vi diris ke mi estas sufiĉe konata en Esperanto mondo. Mi estas Katalin Kovacs, pedagogo, lingvo instruisto, mi havas 4 fakojn, matematikon, la rusan lingvon, Esperanton kaj la italan lingvon. Kaj mi trejnis multajn instruistojn en Hungario. Mi estas hungara, sed jam de 20 jaroj vivas en Nederlando. Kaj en tiuj 20 jaroj mi plene laboris por Esperanto. Mi havas francan edzon kaj ni havas kune junan poliglotan filon. Do mia unua demando estas kiam kaj kiel vi lernis pri Esperanto? Do estas multaj renkontiĝoj kun Esperanto. Mi estis malgranda infano kiam mi vidis Esperanto-libron, kiun iu onklino forgesis en nia domo. Do mi eĉ havas ĝin fakte similan ĉi tie. Do tre plaĉis al mi, mi estis eble 10-jara, sed ŝi forprenis la libron. Do mi ne lernis. Kaj poste iu instruisto parolis al ni en Esperanto, sed ne pri Esperanto. Sed kiam mi estis 19-jara en mia pedagogia universitato, altlernejo, oni nomas ĝin, la instruisto de la rusa instruis Esperanton, kaj mi volis pli bonajn notojn pri la rusa. Do mi pensis, mi lernos Esperanton kaj eble mia rusa pliboniĝos. Sed la lecionoj komenciĝis je la 6:30 matene. Do mi diris, ne, tio ne estas por mi. Sed mi promesis al Blasio Vaha, estis lia nomo, ke iam mi ĵuras mi lernos Esperanton. Kaj kiam mi estis graveda kun mia unua filo, kiu nun estos 40-jara, do mi havos jubileon nun, mi kuŝis en hospitalo longe kaj mi memoris en la lasta monato, mi volis lerni Esperanton, kaj mi trovis lernolibron en 30 tagoj Esperanto. Kaj mi havis 30 tagojn, kaj mi lernis. Kaj ekde tiam mi amegas ĝin kaj instruas ĝin kaj faras ĉion. Mia vivo estas Esperanto, vere. Vi kompreneble parolas pli ol unu lingvo, kompreneble, sed kial vi pensas ke lerni Esperanto estas grava aŭ ĉar vi parolas multajn lingvojn, do kial lerni Esperanton? Do lerni Esperanton estas
eble grave, sed mi dirus utile. Do, estas ec pli interesse. Do, fakte mia dissertaĵo, doktoriga dissertaĵo temis pri tio, kiel Esperanto helpas al lernantoj, hungaraj lernantoj lerni la italan lingvon. Tio nomiĝas propedeutika valoro, enkonduka valoro. Kaj kiam lingvoj estas tre malsimilaj, strukture kaj vortprovise, estas tre utile unue fari paŝon per pli facila lingvo. Vi mem spertis ĝin. Tui lerni komplikan lingvon ne ĉiu kapablas, sed se oni psikologie havas iun grandan sukceson en la unua pli facila lingvo, aldone ĝi povas esti ec alia strukturo ol via propra, ec duobla profito, sed unue gravas, kaj tial mi verkis mian dissertaĵon, ke por infanoj ekstreme gravas unue lerni facilan lingvon, havi sukceson, kaj tiu sukceso donas kuraĝon por lerni la sekvan, kaj donas informojn, konscion pri via propra lingvo. Ĉar kiam vi lernas novan, vi comparas vian kun la nova lingvo. Kaj lernante novan lingvon, ni ĉiam lernas aferojn ankaŭ pri nia lingvo. Do tial gravas. Kaj Esperanto estas, kiel la angloj diris, springboard, do iu salto tabulo. Vi saltas, kaj tuj iras, kaj poste vi lernas aliajn lingvojn. Mi consentas, mi ne estas compreneble, mi ne estas lingvspertulo, sed kiam mi eklernis Esperanton, mi malkovris ke ĝi helpas min lerni pli pri la angla. Do yes, kaj yes, mi ne povas imagi se mi volus lerni la jidan sen Esperanto. Do yes, mi konsentas. Yes, estas tio, vi tute pravas. Mi diris la teorion kiel lingvisto, sed vi scias, ĉar vi spertis ĝin. Do mi pravis. Kiam kaj kie estis via unua kongreso, Esperanta kongreso? Mi devas rigardi la jaron, sed la unua kongreso estis en Vieno, komence de la 90 jaroj. Kaj mi memoras, Vieno estis tre proksima al mia hungara loĝloko. Estis eble 2 horoj per auto. Do, kompreneble ni povis iri, sed tre mallonge mi diras al vi, ke estas en iu kongreso, vi vidos en via unua kongreso, en granda salono estas ĉiuj homoj por la malferma ceremonio. Kaj kiam mi eniris, mi vidis milojn da homoj. Mi estis relative nova. Mia koro batis, kaj kiam ĉiuj homoj kune komencis en unu lingvo kanti la Esperanto himnon, mi ploris. Estis tiom emocia momento, kaj kompreneble renkontiĝoj, programoj, ĉio estis mirinda, sed la sento de la malfermo kaj unu himno kune estas neforgesebla afero. Mi antaŭĝojas mian unuan kongreson. Baldaŭ sen la COVID-viruso, yes. Do, ĉu mi pensas ke la respondo estos yes, sed ĉu vi vojaĝis ofte pro Esperanto, kaj kie estis via plej ŝatata vojaĝsperto kaj kial? Do, yes, compreneble la nuna situacio estas extraordinara, ni forgesu, mi nun vojaĝas multe virtuale. Sed antaŭ nelonge mi faris liston por iu mia projekto verki libron pri la landoj kie mi gvidis Esperanto-kurson. Estas pli ol 30 landoj en ĉiuj kontinentoj. Estas Afriko, Aŭstralio, Azio, Eŭropo, do vere, kaj ankaŭ Ameriko, norda kaj suda, do
vere mi povas diri che mi havis tre interesan vivon instruante Esperanton en multaj landoj. Kai en multaj mi estis ne nur unu foje, kai la instruado, la kursoj estis tute apartaj, sed homoj kiuj multe vojaĝas pere de turismaj agentejoj havas iun bildon kiun oni organizas al ili, hotelo kaj ĉiĉeronado, sed esperantistoj kiuj loĝas ĉe aliaj esperantistoj en la hejmo manĝas, vivas kun ili, havas absolute tute alian sperton kaj vivon. Kaj en preskaŭ ĉiu lando mi loĝis ĉe esperantistoj, mi spertis. Exemple, en unu lando oni diras, Katalin, mi esperas che vi estas vegetarano. Post unu semajno, Katalin, mi esperas che vi ne estas vegetarano, kaj tiel plu. Do, oni devis multe adaptiĝi. Estas malfacile tiel labori, che vi loĝas kaj nokte babilas, sed la plej belaj spertoj estis la vizitoj kaj la loĝado ĉe lokaj esperantistoj. Do mi nun ne dirus landon, mi ne volas malfavori iun ajn, sed ĝuste pri tiuj interesaj partoj de miaj vojaĝoj, kursovojaĝoj, mi nun komencis verki libron. Eble iam vi povos legi ĝin. Ĉu vi iam uzis pasportan servon? Mi diru oficiale ne, ĉar mi ĉiam havis inviton, sed mi konas ĝin kaj mi plurfoje loĝis ĉe persono kiu fakte estas en pasporta servo, sed mi neniam faris ke laŭ mi neniam, ke mi volas diri ĉu vi povas loĝigi min, sed mi loĝis ĉe gastigantoj. Mi estas eble bonŝanca, ĉar ne mi mem devis peti tranoctadon, sed la homoj diris, Katalin, dormu ĉe mi, do estas iom pli favora situacio. Kaj mi instruis Esperanton ankaŭ en universitato kaj al junuloj, kaj mi ĉiam rakontis en Hungario, do vi povas vojaĝi, vi ne devos pagi, vi pagos per parolado de Esperanto, estas via mono, via valuto. Kaj multaj vojaĝis danke al tio. Estas mirinda servo, kaj estas usonano Amanda, eble vi aŭdis pri ŝi el Sacramento, kiu, se mi bone memoras, pli ol 1 jaro, eble 2 jarojn vojaĝis tra Eŭropo per pasporta servo. Wow. Estis antaŭ pli ol 20 jaroj, ŝi havas nun denaskajn infanojn, ŝi vere faris tion. Mi scias che vi plejparte, eble mi estas malprava. Mi pensas che plejparte vi parolas Esperanton kun via familio, ĉu ne? Yes. Ĉu vi iam laciĝas, ĉar vi ne parolas vian denaskan lingvon? Eble komence estis tiel, do mi estis hungaro kaj venis al Nederlando por kunvivi kun franca edzo, sed la edzo ne konis la hungaran, mi ne konis la francan, mi ne konis la nederlandan. Estis absolute necese havi komunan neutralan lingvon. Do ni tute nature komencis paroli Esperanton, kaj tio ne lacigis min. Nun, post 20 jaroj, do mi sonĝas en Esperanto, mi pensas en Esperanto, do mi vivas en Esperanto medio 16 horojn tage, kaj nur iomete parolas en la hungara. Kaj mi devas pensi, do mi ne forgesis la hungaran, mi verkas, skribas, sed Esperanto estas pli facila lingvo por mi ol la hungara. Ne lacigas min, sed ni devas hejme tre atenti, ni parolas multajn lingvojn kune, kun filo edzo pli ol 20 lingvojn. Do kelkfoje ni miksas lingvojn kaj ŝercas pri tio, sed ni lacigas min ne uzi kelkfoje aliajn vortojn en Esperanto-frazo. Ĉar mi havas kelkajn mallongajn, tre bonajn vortojn, kaj ili diras, ne miksu.
do tio. Sed Esperanto estas nun mia interna kaj ekstera lingvo, do Mm. tio tute ne lacigas min, ne plu. Kaj tio eblas. Do Esperanto preskaŭ estas via denaska lingvo nun. Yes. Sed mi ne konas ĉiujn aferojn en Esperanto, ĉiujn birdojn, sed mi ne konas ilin ankaŭ en la hungara. Do ne tial mi ne konas, ne estas intereskampo, sed mi estas en sufiĉe bona nivelo en Esperanto. Do mi volas instrui pli ol unu lingvon unu lingvo al miaj infanoj, kiam mi havas infanojn. Ĉu vi havas konsilon? Se vi povus diri al vi en la pasinteco unu afero pri lingvoj kaj infanoj, kion vi dirus? Do, mi esperas ke vi havos partneron. Do, ideala stato estas por infano kun partnero fari, ĉu ne? La edukadon, kaj tiam mi dirus ke la partnero akceptu ke vi uzas Esperanton, grava afero, kaj la partnero parolu la lokan lingvon aŭ sian propran lingvon, kaj vi tre disciplinite, konsekvence parolu nur en Esperanto, ec al la bebo en la ventro, en la utero. Char ili audas, ili alkutimigas al sono. Konsekvence neniam transiri, estas la plej bona metodo. Kaj tiam ili lernas. Nia Marteno lernis alimaniere, char mi parolis hungare, patro france en Nederlando, do Esperanto ne estis tre necesa, sed li audis min kaj la patron daŭre paroli nur en Esperanto, do li lernis la sekretan lingvon. Kaj ni rapide ne havis sekretojn antaŭ li. Do ankaŭ tio povas funkcii, sed la UPUL metodo, unu persono, unu lingvo. Do vi en Esperanto, la partnero, mi ne scias en la japana, angla, ne gravas, sed konsekvence, ke la infano prenu la ordon, tre bone funkcios. Do mi demandis al miaj subtenantoj per Patreon, ĉu ili havas demandojn por vi. Kaj unu subtenanto demandis, multaj homoj eklernas Esperanton per Duolingo. Post iom da lernado per Duolingo, kion vi sugestas fari por plibonigi sian kapablon uzi la lingvon? Cara, mi ne nur sugestas, mi ec faris, vi scias. Antaŭ 5-6 jaroj ĝuste mi rimarkis tion, ke Duolingo komencis produkti amason da esperantistoj, kiuj lernis ĉefe gramatikon, malpli da prononco, vortprovizon, sed ne parolis, kaj ĝuste por helpi ilin mi kreis la programon Ekparolu. Char mi pensis ciui kiui lernis Esperanton per Duolingo, ili devas ekparoli la lingvon, uzi ĝin, kaj fakte kiui venas al ni multaj ŝatas kaj ĝujas la ebloin paroli kun helpo, kun paciencaj homoj, kiuj helpas ilin progresi en la lingvo. Do ni kreis sistemon, mi povas paroli pri ĝi, ĉu ne? Kreis sistemon ke volontuloj, ne profesiaj instruistoj, kelkaj estas, dediĉas sian liberan tempon kaj donas senpagajn privatajn lecionojn al komencintoj. Por tiuj kiuj finis la Duolingo kursojn per Skype generale, per Zoom ne gravas, ili havas lecionojn, ili donas konsilojn skribe, kaj mi opinias ke multaj amikiĝas en tiu rilato, kaj la onkloj, ĉar mi volis familian etoson, la onkloj, onklinoj zorgas pri la nevoj kaj nevinoj. Do consilas legi, consilas vidi kiu estas pasporta servo, kiun libron, kiun socion. Do ili helpas ilin integrigi al la movado. Kaj poste, kiel en familio, se vi ne scias ion, vi povas demandi vian onklon aŭ onklinon, kion fari, ĉu kongreso valoras. Do ni helpas al la
finintoi de Duolingo en socialiĝi. Kai tio estas grava afero. Do, mi ne nur opinion havis, ideo, sed mi realigis tion, kai mi tre ĝojas, ke ni faris tion. Estis kai estas, tio estis kai estas ege helpema por mi, kai multaj aliaj homoj kompreneble. La instigon mi diris, sed fakte mi volis helpi, ĉar mia paĝaro edukado.net helpas al instruantoj de Esperanto. Mi ne okupiĝas pri lernantoj. Lernunet estis por lernantoj. Mia paĝaro estis por instruistoj. Sed, ĉar mi havis milojn da instruistoj, mi pensis, ili povus helpi labori, kaj fakte mi invitis ilin, mi trainas ilin, kiel pacience bone labori kun la homoj, kaj unue mi devis trovi bonan programon, ideon, mi komence volis kunlabori kun italki, kaj fari tie iun gvidatan Esperanto-grupon. Ni havis bonan rilaton, sed mi volis senpage fari, kaj ili ne volis komplete senpage, do ni separitis. Ne gravas, sed mi trovis homojn, kiuj estas utilaj, kiuj estas hejme, kiuj povas doni sian tempon, kaj kreis la programon, ni testis ĝin dum 1 jaro, kun 150 sesioj por scii kion ni volas, kaj poste mi pagis pere de la mono de edukado.net, crei la programon, la agendon, la messaggioin, kai poste ni komencis serĉi la lernantojn. Do estis 2-jara laboro alveni al tio, ke la sistemo funkciu. Kai ĝis nun ni havis pli malpli 500 genevojn, kelkaj prenis nur 10 lecionojn, kelkaj prenis jam 50 lecionojn, la maksimumon. Kelkaj amegas ĝin, sed ne ĉiu. Kelkaj timis la testojn eniri, sed eble vi scivolas kial ni havas testojn. Tiuj, kiuj ne havas vortprovizon, ne konas bazan gramatikon, ili ne povas paroli. Kai nur montri che estas okulvitroj, kai estas baterio, muso. Tion oni lernu antaŭe, kai venu paroli kun la geonkloj, kiam ili povas konversacii. Kai por tion decidi, ni inventis testojn. Do, kelkaj diras, ne, mi ne volas testojn. Pardonu, kiam ni ne povas helpi vin. Vi komprenas, do estas kelkaj kritikoj, sed mi volas ke miaj geonkloj donu sian tempon al tiuj, kiuj jam bone povas profiti el tiu tempo. Estas la celo. Yes, mi devas diri ke mi timis pri la testoj, ĉar mi ne ŝatas testojn ĝenerale. sed mi komprenas ke se mi uzis ekparolu, kiam mi unue eklernis Esperanton, ne utilis, ĉu ne? Do, yes, kai mi ankaŭ volas diri ke mi pensas la kialo por kial mi povas paroli Esperante nun estas plejparte ekparolu, ĉar mi pensas ke laŭ mi la plej grava parto de lingvo estas parolado. Do, se vi ne povas trovi homojn por paroli, vi ne vere povas paroli, ĉu ne? Do, yes, mi estas ege dankema por ekparolu, kaj mi havas multajn amikojn nun de ekparolu, do, yes. Kai mia patrino amas ĝin, do. Yes, do, ŝi estas alia karaktero, alia lingvolernanto ol vi, do eble ŝi bezonas tute alian metodon lerni, sed ne gravas, niaj geonkloj provas adaptiĝi kaj helpi, kaj mi ciam consilas parolu kun multaj diversaj, ne ciam kun la sama, serĉu novain, kai post 5-6 provoj reiru al tiu, kiu plej helpis al vi. Ne ciui estas la samai, kelkaj pli parolas, kelkaj malpli consilas, sed estas kiel en familio, oni helpas vin en io. Kai mi opinias ke vi estas por ni tre bona exemplo de tio, ke vi timis, kiel ĉiuj timis ekparoli,
sed poste giuis, kai kiel iu granda neĝbulo, fariĝis pli kaj pli granda, kaj vi fakte volas uzi la lingvon, viaj filmetoj, komence malgrandaj, simple ĝojo, ĉesi kaj neĝo kaj tiel plu. El paŝoj vi montris vin, vi ne hontis, kaj la homoj ŝatas tion. Do, vi ne nur lernas, vi aplikas ĝin tuj, vi felice usas ĝin, vi volas progresi, do mi vere fieras kaj ĝojas, ke ni povis helpi al vi en tiu vojo. Kaj vi ankaŭ reklamas por ni, ĉar en bona senco, ĉar vi rakontas al la homoj, ke jes, ekparolu, la onkloj, onklinoj helpis min. Ĉar ni havas multajn kapacitojn en ekparolu. Do, semajne ni proponas pli malpli 500-600 horojn, sesiojn, kaj oni uzas eble 30. Do, ni povus havi multe pli da homoj, kiuj bezonas helpon, eble venas tempo, kreskas. Kaj ni havos denove komunajn lecionojn, grupajn, do, sed mi diru gratulojn Chelsea. Vi faras tre bone. Vi estas por ni la ideala lingvolernanto. La modelo kies entuziasmon, kies sindedicon, diligentecon, kuraĝon, ni fakte ŝatus havi en ĉiu lernanto. Dankon. Ĉu vi pensas, ke ekde la komenco de la pandemio, ekparolu havas pli da studentoj, ĉar mi ne scias, sed ŝajnas al mi, ke pli da homoj eklernis aŭ lernas nun Esperanton pro la tempo en iliaj vivoj, ĉu ne? Yes, mi rimarkis tiun kreskon tute nature, sed parte venas de la pandemio, kiel la pandemio puŝis la homojn al Zoom kaj aliaj virtualaj platformoj, renkontiĝoj, naskiĝis kursoj, kiuj ne ekzistus sen la pandemio, kaj mirinde studas en Londono de ĉiu parto de la mondo studentoj, do la pandemio el tiu vidpunkto helpis al Esperanto. Por tiuj povis partopreni kongreson, kiuj neniam povis vojaĝi al kongreso. Ĉe ekparolu ni faris paralele kun la pandemio, komencis fari komunajn lecionojn, ne nur unuopajn. Kaj ankaŭ tiuj portis al ni grandan ondon de lernantoj. Do, verŝajne la pandemio pli helpis, sed ankaŭ tiuj komunaj lecionoj havis sperton. Sed ni ĝojas, tamen ni ŝatus se la pandemio finiĝus. Yes, ankaŭ mi. Mi pensas, ke ĉi tio estas interesa demando, mi esperas. Ĉu vi iam spertis aŭ spertas nun malfelicaĵojn pro la fakto, ke vi estas virino kiu parolas lingvon kiun laŭ mi plejparte viroj parolas? Kaj kial vi pensas, ke la komunumo estas plejparte viroj, kaj ĉu vi pensas, ke tio povas ŝanĝiĝi? Vidu, tiajn demandojn ĝenerale levas viroj, ne virinoj. Sed mi aŭdis, ne, mi mem estas tre emancipita kaj feminista por tio, ke mi entute akceptu tiajn konstatojn. Ne, ni virinoj estas egalrajtaj, sed en la movado vi tute pravas, estas pli da viroj. Precipe pri da verkistoj, pri da akademianoj, pri da gravuloj en UEA estraro estas preskaŭ nur viroj nuntempe. Ĉar la virinoj laboras, devas vivteni familiojn, kuiri, baki kaj tiel plu. Estas ŝerco. Estas kelkfoje hazardo, ĉar eĉ inter esperantistoj estas gravaj virinoj. Do ni ne valoras malpli, kaj neniam mi havis iun negativan rimarkon, ke vi virino ne diru tion. Eĉ male. Oni diris, fine, venu alla akademio, ni volas virinojn, kaj tiel plu. Do, mi pensas, ke en Esperantujo oni ĝojus havi
junajn virinoin, ec malpli junajn virinoin, ili gioias, oni fidas, sed pro la naturae kialoi, tio ne ciam estas tiel. En Esperantujo ni devas multe voyagi, kai ne en ciui culturoi raitas virinoi tut solai voyagi al... Mi havis el Irano cursaninon kiu havis malfacilajoin tut sola veni alla congresso, exemple, kai estas anco aliai landoi, do che quelcae ne tiom el crescas au farigas famai gravuloi en Esperantujo, parte ne plene, sed parte devenas anco el tio, che eble ili ne estas tiom liberai pro sia heima condicio partopreni tian movadon. Do ne ciui estas tiom liber pensema. Mi ne scias, estas tre complexa demando, sed mi mem neniam spertis tion, kai mi rifusus ec la penson che iu estas malpli valora, char estas virino. Tute ne. Tio ne vere caracterizas Esperantujan. Eble kelkajn politikistojn, partioin, sed en Esperanto mancas virinoi, che ciu ŝatus havi pli da virinoi. Chelsea, vi estas juna, vi havas duoblajn ŝancojn fari por Esperantujo. Mi consentas che mi neniam spertis problemoin kun tio, sed mi ciam volas scii kial ne existas pli da virinoi esperantistoi, sed yes, tio estas unu el la plej interesaj partoj de Esperanto por mi, estas ke vi parolas pri Irano kaj en Usono mi ne scias pri aliaj landoj, sed en Usono kaj por mi ni ne pensas pri multaj aliaj kulturoj, ĉu ne? Ĉar ni loĝas en granda Usono kaj ni ne vojaĝas ofte, ĉar estas malfacila vojaĝo el Usono. Do, yes, Esperanto estas mirinda laŭ mi, ĉar mi povas lerni pri aliaj kulturoj, mi neniam pensis pri antaŭe. Mi demandas al vi ion, se vi permesas. Do, ĉu vi estis tute conscia pri geografio de Europo? Ĉu vi sciis antaŭe kie estas Pollando, Aŭstrio aŭ io? Ĉu estis klare por vi kiel junulo? Yes, sed nur ĉar mi amis geografion. Do mi ne iris al la lernejo, mi lernis hejme. Kaj do mi povis lerni pri ion kiujn mi volis. Bone. Do yes, mi amis tion, do mi parkerigis la tutan mapon de la mondo. Ĉar por multaj geografio ek estas nur kiam oni havas esperantistan amikon kaj rigardas, kie loĝas Pavel, kie loĝas Katalin. Mi mem lernis multon pri geografio ĝuste danke al kursoj kaj esperantistoj, kaj se nun estas ie katastrofo aŭ iu novaĵo, mi tuj pensas, ĉu tiu esperantisto, ĉu en Dominiko, do mi devas skribi, demandi. Do la mondo farigis parto de mia vivo pere de personae amicoi. Kai tion vi nun comenzas sperti, kai mi desiras al vi che via mondo crescu. Yes, kai mi pensis antaŭe che mi sciis multe pri la mondo, kai mi pensas che multaj junuloj pensas tion, sed estas unu afero se vi legas pri landoj, estas alia afero se vi parolas kun homoj el la lando kaj pri la lando kaj la kulturo estas tuta alia afero, ĉu ne? Riĉigas la homojn ankaŭ el tiu vidpunkto. Laŭ vi, kio estas la plej bona maniero por paroli al homoj pri Esperanto por ke ili volu lerni ĝin? Ĉar kiam mi parolas kun homoj pri Esperanto, ili tute ne scias la lingvon, ili neniam aŭdis pri la lingvo, kaj ili ne scias kial mi devas lerni Esperanton, kaj mi ne volas soni al ili ke mi estas en mi ne scias la vorton en Esperanto, cult, estas en
freneza malgranda gruppo, cioè. En secto au kiu tre altrudas. Do, mi dirus kelkajn aferojn kiujn vi ne faru. Kaj tiam vi jam alvenas al tio. Do ne tuj diru, Esperanto estas mirinda, vi devas lerni ĝin, vi devas lerni, kaj tiel plu. Tion ne diru, ĉar se vi diras al iu, ke vi devas fari iun, la homoj tuj blokiĝas. Tute ne. Do, kai ne diru che Esperanto estas tiom facila che en 30 lingvoi o en 7 monatoi vi povas lerni perfekte. Sed vi povas diri che Esperanto estas multe pli facila ol la aliaj lingvoj. Vi bezonas eble 10 au 3 de la tempo por bone. Do, estu reala, ĉar se vi mensogas, ili captos vin. Sed kio estas la plej grava afero laŭ mi, ke vi ne parolu pri Esperanto kiel lingvo kaj komunumo. Tio venas poste. Simple parolu pri la travivaĵoj, pri viaj amikoj, kiujn vi havis danke al Esperanto. Post via unua vojaĝo, unua kongreso, unuaj amikiĝoj, vi parolu pri la spertoj, pro kiuj vi ĝojis, kaj viaj filmoj estas same spertoj. En kiu lingvo ŝi parolas tiom feliĉa? Do oni komencas interesiĝi. Ni ne provu altrudi Esperanton, sed ni rakontu pri niaj mirindaj spertoj tiel, ke en la homoj kresku la deziro. Anko mi volas tion havi, anko mi volas vojaĝi, anko mi volas amikojn en tiu lando. Yes? Do, lernu Esperanton. Do, ĉu vi komprenas? Do, ni ne altrudu, ni ne petu ilin lerni. Ili petu nin doni la sekreton. Kaj devas diri, mi devas pensi, ĉu vi meritas tiun sekreton. Ĉu vi komprenas? Do, Yes. ke ni havas, mi ĉiam diras, ni havas iun miraklon en niaj manoj, ni esperantistoj. Ni ne ĵetu al porkoj la perloin. Ne, ili petu nin, instruu al mi, anko mi volas amikojn, kaj tion ili havos, se vi rakontas, montras aferojn, per kiu vi riĉiĝis danke al Esperanto. Do, ni devas iri de alia direkto. Krei la bezonon en la homoj al tio, ke ili pensu, anko mi ŝatus esti tiom feliĉa, vojaĝi, havi amikojn. Do, tio estas. Kaj multaj esperantistoj fuŝas la varbadon, la propagandon, tiun vorton mi eĉ ne ŝatas, ni diru informadon pri Esperanto per altruda afero. Per forte diri, vi devas lerni facile. Ne, tio ne helpas. Kaj mi vere konsilas al vi tion fari. Kaj tiam oni sukcesos. Se vi povus diri, ĉi tio estas la lasta demando, se vi povus diri unu pecon de konsilo al komencantoj, kion vi dirus? Unu estas facila. Entuziasmo kaj diligenteco estas du konsiloj. Entuziasmo, diligenteco kaj la aliaj konsiloj esti lerni unue la vortojn kaj pensi pri la vortoj kaj poste krei la frazojn. Do, sed sen coro, sen sindediĉo, sen entuziasmo, propra credo kaj deziro fari, oni ne sukcesas. Se via patrino dirintus al vi, ĉar se vi devas lerni Esperanton, eble tio ne funkcius. Eble okazis inverse, vi diris al ŝi, mi ne scias, iel eble tiel, sed se oni diras vi devas fari, ne, vi devas deziri tion fari. Kaj se vi deziras, kaj persiste laboras, do nenio sukcesos en la vivo kiun vi ne vere deziras, kaj por kio vi ne dediĉas vin, tempon, energion, resignas pri kineo aŭ filmo, ĉar do oni devas rezigni por favori ion. Estas investo. Ankaŭ geedziĝi kun iu, ami iun, estas investo. Lerni ion novan estas investo, kaj vi devas kredi en tio.
Kai se vi credas, vi ne malsparas vin, vi donas vin plene, kai tio portas vin al successo. Do, tio entusiasmo, credo, amo, estas la bazo por cio. Mi consentas, char Right. mi provis lerni la hispanan, kiam mi estis juna, sed mi ne vere volis, mia patrino volis ke mi lernu, kai mi ne povas paroli la hispanan nun, do, yes, mi consentas. Do, ĉu vi volas diri ion alian, kion mi ne menciis? Mi ŝatus diri multon, sed char mi ne volas tro longan intervjuon, oni endormiĝas, sed mi vere ripetas ke kion vi faras, vi estas nun iu nova stelulino por ni en la movado. Yes, oni komencas spekti vin, mi povus mencii kelkajn aliajn, kiuj faris similain filmetojn kaj tiel plu dum 1, 2, 3 jaroj donis iun direkton, sed nun oni komencas spekti vin, do faru bone kaj ni dankemas, ĉar ni vidas la utilon de Esperanto en la reala vivo. Povis ŝanĝi vian mondkoncepton, vian vivon, kaj vi faris ne nur la lecionoj de libroj, sed vi tuj volas apliki, vi volas vojaĝi, poste vi venos kun filmoj, eble vi poste faros teatraĵon en Esperanto, vi ne scias, vojaĝraportojn, ĝis vi ĝuas ĝin. Do, kreskigu vian amikaran rondon, kaj petu helpon se vi bezonas, neniam ĉesu lerni Esperanton, ĉar eĉ mi mem ĉiutage povas trovi novajn aferojn post 40 jaroj, eĉ en nia gepatra lingvo ni trovas novajn aferojn, do ni neniam finas tion. Tio estas, por mi estas esperantisto jam plene, vi estas en bona vojo, neniam forlasu ĝin. Eble kelkfoje ĝi estos malpli grava, ĉar venos amo, venos infanoj, sed konservu ĝin. Kaj flegu kaj dediĉu vin kiam vi havos la okazon, sed mi pensas ke vi jam estas infektita. Yes, tute. Kaj mi deziras al vi tre bonan, grandan sukceson kaj ĝuon de tio. Koran dankon pro la intervjuo, kaj yes, mi esperas paroli kun vi denove baldaŭ. Sukceson, Chelsea. Dankon. Ĝis. Interesse, ĉu ne? Koran dankon al Katalin pro la intervjuo kaj koran dankon al vi, miaj subtenantoj. Estis longa monato por mi, sed mi esperas ke vi ĝuis ĝin. Mi certe lernis multe. Eble mi faros intervjuon denove, sed unue mi bezonas ripozon. Ĉu vi volas vidi pli da intervjuoj? Diru al mi en la komentoj. Ĉi tiu estis granda monato, sed mi havas pli da filmetoj por vi en la estonteco. Kaj se vi volas aliĝu al mia Patreon. Mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!